Слава Україні! Тут, значить, Соловйов у своїй студії погрожує знову азербайджанцям І каже про те, що вони будуть боротись проти азербайджанського бізнесу в Росії, проти діаспори азербайджана, ну тобто проти тих людей, які працюють і розвивають бізнес в Росії. Хоча взагалі не знаю, що там їм робити. Ну, Люди обрали такий шлях менше з тим. Тут Росія потроху рухається до фашизму. Ну, ну потроху, ну, в принципі, дуже швидко рухається до фашизму. Идет по цим же шамным шляхам? Что сегодня выйдет, будем смотреть. Слава Украине! Побеждать пора. Побеждать. Они делают вид, что войны нет, как происходит в обществе, где где-нибудь в пятницу вечером выйдешь в крупном городе, ты думаешь, а что вообще происходит? А что правда где-то война идет? Правда идет. И война страшная. И это надо очень четко понимать. И она, к сожалению, для всех не закончится встреча на Аляске. Это тоже надо понимать. Потому что интересы европейцев, в первую очередь, чтобы война была. Поэтому даже если Трамп скажет, что это ваши проблемы, останутся европейцами. Так что нам в очередной раз придется объяснять Европе, кто они, что они. Судьба видна такая, поколение русских людей при этом еще надо понимать, что то, что происходит у нас на Южном Кавказе, это очень большая проблема. И Каспий скоро может оказаться в положении, когда там и базы НАТО могут появиться. И это настолько опасно, что надо, если рассматривать позиции геополитических, может привести к таким последствиям, что это может оказаться не последнее СВО нашего поколения. Поэтому здесь надо включать все возможные вот всі возможные методи дипломатії для того, щоб довести до всіх учасників, що інтереси Росії уважать. забув же додати про тему Азербайджан, що цей же Солойов далі продовжує, каже, ми ж можемо роз'яснити, що таке розуміння, як СВО, це воно ж багатогранне. Ну, типу, намікає, що він може піти воювати і на Азербайджан. Але це, типа, ну, сли балакали та й заплакали, тому що він тут з Україною не може впоратися. Ця фашистська республіка під назвою Так звана Росія, да? він ще там кудись буде лізти. Та, ну. Тим більше Азербайджан буде підтримувати Турція, і вона їх дасть їм по зубам, то вони там і посипляться. Будуть бігти також, тільки штани будуть. Головне, щоб штани встигали там підбирати. Все, слава Україні!